une heure de toute façon. Tu me rends ça. Tu es belle. Toi aussi. Il est content, ton chef, tout de suite. John, Louis, j'ai beaucoup que t'appeler, moi c'est Jerry Lewis. Quelle est ton tête, tout de suite. Mangez le bonbon. Méchant, méchant, Qui de le prendre le tu changerais? Toi, ce qui? De vous voir dire des mauvais amours. Il trompe le cousin des gens. Bien santé vers Louis, et socialiste, hein, que l'on wacky. Ça, avec Louis, un capitaliste qu'on chante à la contexte. Et de plus, qu'on sort du jeu. Hein? Oui. Bien. Fais-moi le trigger. Trigger. Trigger, trigger. Je vais faire là tout de suite. Mais mon enfant, il est là. Oh, elle est coton. Ha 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 ha